luar biasene menunjukkan keikhlasan pelungguh pelinggih tiang, inaq-inaq tiang, bapak-bapak. Mbe tiang kemeno, leq atas beras niki tertulis kalimah la ilaha illallah. Leq saq kedue tertulis Allah. Leq ketelu tertulis, meh, kemutuk tiang. Nggih. La haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Tetulis maraq ite tulis ie leq atas beras niki. Niki menunjukkan begitu ikhlasnya pelungguh pelinggih tiang. Ndeq bau, hanya pelungguh yang tahu dan Allah Subhanahu, berembe ate sanubari pelungguh pelinggih tiang. Saq jauq beras niki, nggih. Ha, niki Allah Taala wah jaq bales niki, mun tiang ndeq bau siq kebales. Ha, niki Allah Taala jaq bales, nggih. Nah, mawinan niki silaq tebar hadiatul Fatihah. Wabil khusus untuk yang hidup julu, nggih, mudah-mudahan teicanin siq side Allah Subhanahu wa Taala berkat daripada sedekah jariah niki. Mudah-mudahan hidupnya diberikan oleh Allah Subhanahu wa Taala berkah. Keluarganya, rumah tanggana, baik di dalam kehidupan sehari-hari, adeqn terpermudah bae siq side Allah Subhanahu wa Taala. Adeqn saq ndeqn bae tebebanin idup siq side Allah Subhanahu wa Taala, pelungguh pelinggih tiang, utang adeqn saq ndeq araq lah, en araq, sekecet menu. Aku mudahan adeqn saq bebas langan utang piutang. Nah, niki kemudian adeqn teicanin belo umur siq side Allah Subhanahu wa Taala. Leq samping belo umur, solah amal. Sengaq khairun nas man tala umruhu wa hasuna amaluhu. Paling solah manusie niki belo umur, solah amal. Nah, niki te endeng jok side Allah Subhanahu wa Taala. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin salihah lana wa lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Kemudian selanjut niki, tipaq siq teniatan ni siq jamaah saq bersedekah niatan. Wabil khusus niki baruq niki, almarhumah Kanda Sumiati dan selapuq keluarge pelungguh pelinggih tiang saq niatan pelungguh pelinggih tiang, keluarge inaq amaq papuq baloq te. Saq sampun bilinan nggih. Saq pade dan teniatan luasan alam kubur. Alam kubur. Teicanin kubur siq tu taman dengan taman surga. Allah Subhanahu wa Taala selalu memberikan nikmat-nikmat kubur yang tiada terhingga. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin salihah. Bapak Ibu tiang sami jamaah rahimakumullah, senenten man hadir al-mukarram, tiang tembeqin juluq sekediq doang, men hadir bareh mut langsung. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala Imam Syafi'i rahimahullahu ta'ala, "Khairud dunya wal akhirah fi khamsi khisalin." Paling solah dunie, dunie dait akhirat, eleq lime segale sesuatu, basen niki Imam Syafi'i. Si pertame, al-ghinan nafs. Pertame adalah sugih ate angen te sugih. Sengaq lamun ate angen te niki nenten sugih, ndeq tini cukup. Ah, niki berembe-rembe lueq kat pare benang, pare benang. Kepeng benang, pare beras, peleh laiqan. Laguq lamun ate niki ndeq niniq cukup, nah, niki maka niki akan merasakan kepakiran, merase diriq te miskin doang leq dunie. Sengaq lamun masalah dunie selalu tengengat jok atas. Atau terusan demen akhirat tengengat jok bawah. Lamun tu ngengat jok atasan, ite merase kurang-kurang diriq. Wah. Nah niki, wah mauq tebedoi montor, pilih ente mobil. Memang bau semarah mele-mele laguq dendeq tebas terlalu laloq sehingga ite no merasakan diri paling jeleng dah meno. Laguq amun te istiqomah, napi aran, qanaah cukup. Waalaikumsalam. Cukup dengan napi saq tebeang side Allah Subhanahu wa taala, maka niki saq paling sugih basen Nabi. Al istighna, al istiqamat, al istighna dengan saq sugih niki man qana'a bima qasamahullah. Sai siq cukup dengan apa yang telah diri te niki maraq ulat yang ndeq tekangen siq side Allah Subhanahu, ndeq kangen kejage siq Allah Taala. Ndeq kangen jage aku siq Neneq Kaji. Angkaq kemelet kebedoe nu londres saq solah nu, laguq ndeq tiniq bau siq tebeli, meno misal. Anu, bukan berarti itu, kadang-kadang Allah ndeq teman tebeang ite nu, ie kangen leq ite, ie demen serioq pelungguh pelinggih de tiang saq ngendeng jok Deside Allah Subhanahu. Ndeq lueq-lueq entan tengendeng, ie demenan siq Deside Allah Subhanahu wa Taala. Napi unin di dalam kitab Kifayatul Atqiya wa Minhajul Asfiya niki bebase, "Allahu yaghdabu in tarakta su'al, wa ibnu Adama hina yas'alu yaghdab." Allah niki murka, Allah niki marah, Allah niki sili lamun te ndeq mele ngendeng jok Allah Subhanahu. Wa ibnu Adama hina yas'alu yaghdab. Laguq kebalik, lamun te ngendeng jok pade manusie, nah, hina yas'alu yaghdab. Lamun bas kereng laloq te ngendeng si, tetun nggih. Yo lo, misal nane bas kereng laloq, nah lite ngupi, meno misal kan, kelemaq ie paling julu no leq sekepat. Lemaq ie malik, kelemaq ie malik, taun sili seninen masih. Nah, niki maraq cerite mamiq tiang ni, mamiq niki to bawaq, saq bedoe temue, ie diriq. Mukupi nebis, mukedak nen taoq semame lalo jok jeding lalo meneq semame niki ie semet, saq temue niki ie seq, ampun lito jok sekepat niki ampun natuq semet. Side jauq-jauq temue diriq, de taoq kupi gule ye bisunin. Nen taoq ape temu? Angkat kemene, "Ya Allah, ndaq ndeqn ie aku semame," munin. "Aku ni temue," munin. Ingat-ingat mu tetu, wah temu, ndeq saq ilaq laloq jarin. Payu pemelaiq nutup balong tame jok dalem kamar. Nah, niki ruen namun pengendengan tejok pade manusie. Amat manusie sekali, due kali, menu, ye, entah tenyinggaq sekali, due kali, ye, entah mai idap tenyinggaq sekali, due kali, telu kali, lain wah idap, empat kali, jaq kelingkongan ite. Mun lawang mudi langan karingan, oh, yang dite nyinggaq wati. Mudi lawang mudi langan. Nah, niki ruen namun ite ngendeng jok pade manusie, karena kita terbatas. Ite bedoe ate, ite bedoe nafsu, sementara Allah Taala menggah namun te ndeq ngendeng jok Deside. Mawinan niki mudah-mudahan teicanin jari dengan saq qona. Napi arane? Saq cukup. Dengan saq kaya hati. Napi unin base Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadisnya, "Laisal ghina an kasratil ardi walakinnal ghina ghinan nafs." Ndeq nape teparan dengan saq sugih niki lueq harte benden, lueq harte benden, base Nabi. Laguq sejatine teparan sugih adalah dengan saq sugih atine. Sugih ati. Lamun wah sugih atin, insyaallah aman, tentram, sejahtera, wah idap idup te. Lampaq jok mbe-mbe ndeq tekewah berangenan. Sehingga lamun toh atin niki miskin, marang yaq tengat dengan beli saq anu ite masih iniq te yaq sepaq. Nah, iniq te yaq jari talon ate dengan beli kulkas ite panas dingin, dengan beli kompor saq solah gati no ite terusan kepanasan. Nah niki nauzubillahi min zalik, sakit otak, beli puder, lalu beli terus tejauq jok rumah sakit, malik dan taoq cerite dengan beli mobil, mau langsung napi aran? Sekarat. Langsung tajian, Allahu Akbar. Nauzubillahi min zalik, wasilah. Mudah-mudahan pelungguh pelinggih dan tiicanin jadi orang yang kaya hati. Atit niki napi aran? Sugih. Nah niki insya Allah akan mendapatkan dunia, kebaikan dunia dan akhirat, basen Imam Syafi'i. Si kedua, napi? Wa kafful aza, ndeq tegirang sakitin dengan. Nah, niki insya Allah akan mendapatkan kebaikan. Ndeq tegirang sakitin dengan, baik isiq ongkat, ataukah isiq entan, ataukah isiq sindiran. Nah, meno, iniq telaun dengan. Ndeq jaq kuah isiq ongkat, laguq sindiran kadun. Nah, taoq engke dengan pegawean sanu sindir-sindir. Nauzubillahi min. Napi basen Nabi sallallahu alaihi wasallam, "La yahillu li mu'minin an yasira ila akhihi binazratin tu'zi." Haram hukum dengan saq beriman nu. Sai ngaku diriqn beriman, sai ngaku diriqn Islam. Ai, la yahillu li mu'minin an yasira ila akhihi, untuk menyindiri saudaranya dengan sindiran yang menyakitkan. Sindiran yang menyakitkan. Sengaq ite tiang pelungguh sami, nenten araq saq sempurne. Pasti sipat araq sipat kekeliruan, sipat lupaq, sipat salaq, sipat pelih. Taoq ke dengan pegawean pelih, wah, mauq keliru saq menunuq, iye sin iur-iur, sin sindir-sindir. Nah, niki haram hukum basen Deside Rasulullah. Anet belet-belet, wah, teduq-teduq, wah, ite taoq mauq ite, wah, dendeq temalik jaq ceritaan, nah, napi aib dengan salaq, aib dengan. Nauzubillahi min zalik. Nah, niki, adeq saq kembe, adeq saq betul-betul entan tekaji diriq tejuluq, baruq tekaji dengan. Pantok diriq tejuluq, apa tepantok dengan. Nggih, koreksi diriq juluq, apa tekoreksi deng. Napi basen dalam kitab Mahfuzat niki, "Fabda bi nafsika an ghaiha fa iza faragta fa anta hakimun." Mulai koreksi diriq tejuluq. Koreksi diriq tejuluq, mbe taoq kekurangan, mbe taoq kekeliruan. Iye ampoq tebetul-betul siq tekoreksi batur atau koreksi deng. Lamun wah menu entan, insyaallah tejari dengan saq bijaksane. Insyaallah. Insyaallah. Wa kafful aza, adeq dendeq bae tesakitin, napi lagi tesakitin isiq entan. Napi lagi tesakitin atau tesakitin angen batur. Nah, iye gunen tengaji, tepeririq angen, tepeririq niat, tepeririq diriq, tepeririq entan. Iye hikmah temaulid Nabi sallallahu alaihi, semakin tengaraqan maulid saq uiq nu, adeq naraq bekas tengaraqan maulid. Ndeq sekedar temaulid doang laguq ndeq naraq onos tuah mauq napi aran bekas niki, hikmah daripada kita memperingati maulid. Nabi niki tahsinul qaul wa tahsinul af'al wa tahsinul qulub. Lamun tuah ngaraqan maulid niki, otomatis semakin bagus perilakunte sere bagus, ongkatte sere bagus, muq atinte seren bagus, ye ongkat niki. Nah, niki sengaq basen Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Bu'istu li utammima makarimal, aku tebangkitan untuk napi? Untuk, waalaikumsalam, untuk menyempurnakan akhlak manusia." Insyaallah dateng. Kemudian si ketelu, wa kasbul halal. Tepete rezeki saq halal, berusahe tepete rezeki saq, berembe entan adeq temauq saq halal. Adeq saq jelap teterima doen Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, sengaq lamun tuah kaken, keloran, teparan rezeki saq ndeqne halal niki sekat terima doen Deside Allah Subhanahu, sekat terima doen Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nauzubillahi min. Nauzubillahi min zalik. Kulu minat thayyibati ma razaqnakum. Makanlah, manik Deside Allah, apa yang baik-baik daripada yang telah Aku rizkikan kamu. Nah, niki ditafsirkan oleh ulama tafsir dari Mesir yang namanya Farid Wadi. Thayyib, baik niki artikan dengan tiga tafsiran, yaitu pertama, thayyib bimakna halal, kedua bimakna lezat, ketiga bimakna bergizi. Amun araq saq telu niki, ya baru asli thayyib, aris baik. Ndak lamun araq rizki niki ndeq naraq halal, baik, enak dia, lezat dia, bedoen gizi, laguq sampunan tejaq kelor lamun ndeq naraq halal nenu. Nah, niki. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Iki apa? Iki. Izin. Alhamdulillah, kita sampun kedatangan guru kita, dua guru kita, alhamdulillah, Ayahanda Abah Al-Mukarram Tuan Guru Haji Lalu Supardan Holil, S.Ag. Kemudian guru kita, Ayahanda Al-Mukarram Tuan Guru Haji Maskanah Muhsin, S.H., yang alhamdulillah sampun berada, sampun naraq leq tengah-tengah tiang pelungguh sami. Nggih, tiang tidak berpanjang kalam. Nah, niki nggih. Sampun tiang tembeq juluq baruq niki, niki makin niki Abah permakluman pembukaan. Jadi niki mau tetutup sebulan niki maulid niki doang, nutupan sementara. Alhamdulillah niki pembukaan tebuka isiq Abah niki, insyaallah mudah-mudahan semakin berkah. Mudah-mudahan diberikan semakin semangat ibu-ibu, bapak-bapak tiang untuk ngaji niki. Amin ya rabbal alamin. Mawinan niki untuk kelanjutan pengajian semangkin niki, untuk pengajian pertama juluq niki, tiang dawegan kepada Ayahanda Al-Mukarram Tuan Guru Haji Maskanah Muhsin, S.H., kepada beliau tiang dawegan. Gemes. Dari mana beng bet ngenem masa surut. Subhanallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa ala zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billah. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Yang dewek tiang muliakan, hormati, Sanakda Al-Mukarram Tuan Guru Haji Lalu Supardan Khalil, Sarjana Agama. Teriring doa kepada beliau, mudah-mudahan tetap dalam keadaan sehat walafiat, dipanjangkan umurnya fi taatillah. Mudah-mudahan beliau dendeq bae malik tesiaran tanah ninggal dunia. Wah baca ni Bu piran tanah tesiaran ninggal dunia. Masya Allah. Mudah-mudahan satican sehat. Nggih, adin samasih bilun tan ya. Bimbing tiang pelungguh sami menuju ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Juga yang tiang muliakan, hormati, takzimi Ananda Al-Mukarram Tuan Guru Haji Nizam Zuhri selaku sahibul majlis, juga mudah-mudahan beliau tetap dalam keadaan sehat walafiat, dipanjangkan umurnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Segala niat hajat beliau mudah-mudahan diijabah, diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak-bapak, para tokoh agama, niniq mamiq, sanak bije, bapak ibu pecinta pengajian yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sendeqman tiang lanjut, wah temaulid ibu. Niki leq majelis wah maulid. Piran maulid? Piran maulid, Bapak? Saniki leq majelis kena. Tanggal 2 Rabiul Awal. Tanggal 2 Rabiul Akhir. Tanggal 3 Rabiul Akhir. Kemaiq pekayunan aran ndeqn bae pesilaq ke. Kerelah nganti maraq-maraq nara SMS. Ndeq iye, ya. Subhanallah, muam saq maulid aran ibu. Nggih. Muti anjak menyilaq. Nendeq sama maraq pelinggih ndeq pesilaq ke. Yak menyilaq, tiang yak pengajian maulid lemaq jelo Ahad. Nggih. Mangkin tiang video pelungguh-pelungguh, semuanya ruam lemaq saq ndeq hadir. Video mangkin kena ruan-ruan. Ustaz, oh, ndaraq ruan ni, lemaq. Lemaq jelo Ahad jam 10, Ibu. Nggih, Bapak, pesilaq tiang dawegan pelungguh sami, adeq saq rauh niki leq majelis saq araq niki lelo. Iaq tengaji maulid, nggih, ndeq keaq mulud jaq. Iaq ke maulid, ngaji maulid. Nah, jari ndeq naraq isiq keq mulud jaq. Nah, saq kenen mulud niki jaq. No, wah kaputan, penamat, mulud aran niki. Isin biwih. Muti anjek ngaji maulid. Nggih oleh para guru-guru tiang pelungguh sami, termasuk Nanda Al-Mukarram Tuan Guru Nizam, sanakda Tuan Guru Haji Lalu Supardan Khalil, sanakda Tuan Guru Haji Makmur Soleh, Tuan Guru Abdul Razak, Tuan Guru, Tuan Guru, Tuan Guru, wasilah. Lamun kayun silaq lemaq jelo Ahad. Mudah-mudahan, mudah-mudahan pelungguh sami, mudah-mudahan tican sehat sampai jelo Ahad. Adeq saq lumbar, saq ndeq lumbar jaq bagi ibu-ibu, mudah-mudahan merariq semamen. Bagi saq laki jaq saq ndeq lumbar, mudah-mudahan mengkah mauq merariq. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, tiang sekediq doang. Sebagai mukadimah. Karena ampure, ilebian di putih tedem, ya. Nggih, araq pegawean tiang sekediq baruq bae nyerepek-repek. Nggih, tiang tutuqan ngecor baruq. Nggih, araq bangunan te sekediq. Nggih, persiapan untuk bije-bije saq lemaq uleq. Nggih, adin araq taun bine bije jari saq kodeq-kodeq niki te, termasuk juga saq toaq. Jadi alhamdulillah, tahadus bin nikmah, araq bije meleq Yaman sampun wisuda uiq, laguq nelpon engkene karing setaun ke meruq isin. Dakaq karing 5 taun lapu meruq bae unik kene te. Nggih, eno lamun ndeq uleq jaq ndeq menoh merariq unik kene te. Nggih. Kemudian saq to Mekah jaq baruq 3 taun. Nah, iye muk siapan ibu. Nggih, muk siapanan madrasah, muk siapanan majelis aula, muk karing ya. kawih doang. Nah, niki Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Oh, alhamdulillah, tetep bersyukur ojok Deside Allah Taala sampai dengan jelo niki tanggal pira Rabiul Akhir, Bapak? Tanggal 4. Tanggal 1 bulan Oktober. Mangkin bulan Rabiul Akhir tanggal 8, nggih. Nggih, tanggal 8. Alhamdulillah, tican masih hirup sehat siq Deside Allah Subhanahu wa taala, sehingga tiang pelungguh sami pulih rauh hadir bersama-sama di majelis yang mulia, majelis baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, walaupun dah sewah selesai bulan Maulid, singgung sekediq. Nggih. Ek singgung sekediq ruan perjuangan daripada baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Napi ruan perjuangan beliau? Hanya 23 tahun, Bapak Ibu. Baginda Rasulullah. Bau isin taklukan dunia. Ndeq negeri Arab doang tiang. Laguq ileq to penewoqan jelo sampai penyerepan jelo. Mengislamkan dunia tiang. Nggih. Diperkenalkan agama Allah hanya waktu 23 tahun. Napi rahasia? Saq julu-julu silaq mewikan. Nabi Nuh sampai sekian puluh tahun. Araq riwayat kena 80 tahun. Nggih, araq kena sekian ratus tahun Nabi Nuh. Araq 40 saq yakin ojok Allah. Saq mele beriman ojok Nabi Nuh. Nggih, bahkan termasuk senine anak ndeq mele beriman. Laguq kembeq Rasulullah hanya 23 tahun bisa melanglang buana lamun base perayen, ya. Nggih, dari penewoqan jelo sampai penyerepan jelo. Nggih, basen ulama, nggih, araq enem. Araq enem pilar baginda Rasulullah yang digunakan sehingga dendeq neq kalangan dengan kaum muslimin. Musuh pun segan terhadap baginda Rasulullah. Nggih, lamun cara dengan anu, ia angkat topi. Nggih, mengakui bagaimana baginda Rasul itu oleh musuh, apalagi tiang pelungguh sebagai orang muslim yang beriman kepada Allah, beriman kepada Rasulullah. Napi saq enem niki? Saq pertame basen ulama adalah ikhlas. Rasulullah dalam memperjuangkan Islam, Bapak Ibu, saq pertame yang ditekankan kepada para sahabat oleh Rasulullah adalah ikhlas. Semenuan juaq mangkin tiang pelungguh, Bapak Ibu, mele berjuang lebih-lebih di majelis-majelis ilmu, majelis-majelis taklim. Nggih. Tiang pelungguh harus berjuang dengan ikhlas. Pelungguh melumbar ngaji juga harus ikhlas. Pelungguh sekolah rezeki 2000 ikhlas. Pelungguh bedait di tuan guru ikhlas. Pelungguh melumbar juga ikhlas. Lamun ndeq ikhlas, ya Bapak Ibu. Pak pok dah. Pak pok, ndeq naraq mauq dah. Mauq melelah wali titukul dah. Lamun pelinggih ndeq ikhlas. Oleh karena itu, keikhlasan yang pertama baginda Rasulullah tanamkan kepada para sahabat dan termasuk tiang pelungguh sebagai umatnya di dalam melaksanakan ibadah pun tiang pelungguh juga harus ikhlas. Laguq dendeq salaq entam persepsi, Bapak. Uwah ke tiang lalo ngaji, ndeq kesebut tiang. Nggih. Tiang buka bab ikhlas dan sabar. Nggih. Muq badeq ke panitian. Nggih. Wah, segerah neq taun muni doang tuan tie. Tetu ndeq ikhlas dait sabar. Badeq ke ye basen panitia. Demek selesai ngaji tesatu mekoleq, Bapak. Kelelah kelikat, maraq-maraq ke telunan amplop leq kantong kendaraq dia. Sampai ketaek mobil nyererok, kebain daraq bae ruen ya. Pelai-lai panitia kena lupaq lapuq dia. Sampai koleq. Nggih. Ndeq naraq amplop, ndeq naraq penamat uiq bulan Maulid dia. Oh iya, kenen pengajian ikhlas, seni jauh nek dia. Salaq entan. Nggih. Laguq bagaimana, Bapak Ibu? Ya, sejatinya harus ikhlas. Dengan dia rezeki itu. Kita harus ikhlas. Kenapa Rasulullah bisa seperti itu? Karena Rasulullah apa yang diomongkan, itu yang ada pada hatinya, itu yang ada pada perbuatannya. Semenuan juaq, mangkin pelungguh sami Bapak Ibu. Nendeq tao kena ikhlas doang lo. Ternyata kita ndak bisa ikhlas. Laguq nendeq tuan guru bareh entam nilai en malik deh. Subhanallah. Nih, ikhlas Bapak Ibu. Napi jaq silaq. Nggih, harus ikhlas. Saq kedue, basen ulama adalah Rasulullah bisa menaklukkan dunia dengan waktu 23 tahun adalah as-sabru, yaitu sabar. Rasulullah sabar. Bagaimana sabarnya Rasulullah? Pelungguh sami wikan. Nggih. Pada waktu di Mekah merasa tidak aman, para sahabat berpendapat, "Ya Rasulullah, silaq kita ke Taif saja ya Rasulullah. Di sana mungkin akan lebih aman ya Rasulullah." Ternyata baginda Rasulullah, nggih, mengikuti para sahabat. Silaq, mun iye taun bagus. Ternyata sampai di Taif, Bapak Ibu, tidak seperti apa yang dibayangkan oleh para sahabat. Ternyata di Taif tidak terima. Orang Taif ndeqn terima Rasulullah datang. Eh, Muhammad jogaq, Muhammad yang ndak keruan-keruan. Bahkan menurut riwayat di dalam sirah nabawiyahnya, Rasulullah teampes sampai pageran gigi niki bedaraq enjoh. Iya, mun tado, mun oseq siq Rasulullah. Sehingga malaikat Jibril turun kepada Rasulullah, "Ya Muhammad, coba pilih gunung mbe saq paling beleq naraq leq Taif. Saya akan angkat gunung yang paling besar di kota Taif, ise ke pada emper manusia Taif paling lebih loas kojoh pelot," basen Nabi Jibril, ya. Wah, ndeq saq kena kojoh pelot, dia laguq tiang saq kena menu, dia. Nin tao kena kojoh pelot. Laguq itulah yang kita bahasakan, din beh mati, mai. Dia entam saq tapiq isi penduduk Taif. Apakah Rasulullah mengatakan iya atau silaq atau aneh? Ndak, Bapak Ibu. Napi basen Rasulullah? Ya, dendeq Jibril. Sang nani nie ndeq beriman jok Allah dan Rasul, mungkin lemaq anak. Ndeq jaq anak ne beriman lemaq sang bain. Ndeq jaq bain sang lemaq ba. Begitu Rasulullah sabarnya. Nggih. Mu ande ne tiang pelungguh. Dendeq meq jari kadus. Mu iye yang tan rayan, jaq kan memer terus sete jagur. Tapi bagi Rasulullah tidak. Dendeq Jibril. Ndeq jaq nie nani sang anak kan. Napi ibrah, napi pelajaran Bapak Ibu? Dendeq teponis dengan. Nggih, demen amaq jari maling. Wah, anak maling dia, belum tentu anaknya juga jadi maling dia. Araqan batur dia. Datu namaqan. Nggih, napi tame peten amaqan. Datu maling, datu rampok, datu ngenem, dah napi datu doang. Ternyata anaknya jadi qori sampai nasional dia. Nah, ini kiruan. Kenapa? Kita belajar dari peristiwa itu. Belum tentu, walaupun sakena buaq seno ndeq neq teriq jaoq leq lolo no ni, ya. Tapi ada saja saq jaoq tejauq siq bukal, muto Tuan Guru Supardan tipe teriq. Kan Tuan Guru jari ente. Yo nggih, paoq mangkin tekaken siq bukal. Tepelaiq meto. Julun gedeng, julun lawang Tuan Guru Supardan tipe. Mutangkat siq beliau, kesolahan paoq ni basen dia. Mun daranen. Kan solahan jarin paoq niki. Ndeq teriq tipe tu deket lolon. Begitulah Bapak Ibu. Nggih, tiang pelungguh sampun nat demen amaq dengan lengeq terus anak akan dianggap lengeq, belum tentu. Jadi baginda Rasulullah menerapkan sabar di dalam beliau melaksanakan amanah. Nggih, beliau melaksanakan apa yang diperintahkan oleh Allah. Contoh yang kedua, kesabaran Rasulullah. Pada saat, nggih, Ukasah. Mau kenal Ukasah, Bapak? Di Mah Bedait? Ukasah. Nggih. Datu masih niki laeq. Datun maling, datun rampok, datun jadah zaman itu dah. Tapi dia beriman. Nggih, menjadi sahabat Rasulullah aran Ukasah. Ya. Oh, ndeq muah kenal Bapak. Ndeq muah kenal. Oh, pade maraq tiang. Ukasah. Pada saat Baginda Rasul beberapa minggu Rasulullah mau meninggal dunia. Nggih, berdiri di atas mimbar di Masjid Nabawi. Eh, para sahabat-sahabatku, sang araq utang keleq side pade. Apakah itu utang janji, utang harta benda, ke utang apa ente jage, tagih. Adeq sandeq tehisab lemaq siq Allah to akhirat. Ndeq naraq cengak-cengak sahabat, ndeq naraq. Seisin pikiran, kembeq nie basen Rasulullah, berarti Rasulullah ni yang bilin te. Malik bebase kedua kali, ndeq naraq cengak para sahabat. Sampai telu kali bebase Rasulullah. Eh, para sahabat, sang araq utang, kebaik utang janji maupun utang bende leq side pade, tagih keq bayah. Adeq sende tehisab eraq to akhirat. No, Bapak Ibu angkaq lamun araq utang tesilaq. Nggih, saur laun mate te. Lamun temampu nyaur. Laguq setui jati ndeq mampu nyaur, Bapak Ibu. Setui jati ndeq mampu nyaur. Araq niki riwayat. Nggih, saq lemaq tesauran tisiq Deside Allah. Laguq saq riwayat saq berembe saq tesauran siq Allah, lemaq rebo saq muriqan to becerite. Nggih. Jari niki cerita ruen aran tan saq aran Sahbar, saq aran Rasulullah. Muq demen ketelu kali mun nganjeng Ukasah senu. Nggih, ya Rasulullah, nyangke telu kali bebase dan mun araq utang, tagih adeq ndeq tehisab eraq to akhirat. Muq, ya Rasulullah, muq menurut tiang, ya Rasulullah, pelungguh maraq utang milik tiang. Ye uni saran Ukasah senu. Ya Allah, selapuq sahabat belengget, Bapak. Sayyidina Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, termasuk Hasan, Husain. Hei, belengget doang. Anu jadah berong Ukasah tie. Saq mentie lalu aran kejadek nilik Rasulullah. Eh, Ukasah, basen Sayyidina Abu Bakar. Muq ape aran utang Rasulullah leq te? Maeh, laun aku saur. Ndeq ne sekedar dowe bande doang siq kebelen saran Rasulullah. Nyawe siq kebelen saran Rasulullah. Basen Sayyidina Abu Bakar. Napi basen Rasulullah? Oh, meruq Abu Bakar. Dendeq. Ni urusan aku dait Ukasah, basen Rasulullah. Napi pelajaran dari sana, Ibu? Dendeq tementang-mentang, ndeq men araq dengan elon, muq seret noaq. Ndeq men araq mun baruq jari kadus amaq ento. Ento leq wilayah tiang. Jari kadus amaq, mun anu beleq uning knalpot. Nggih, mun liwat to gobok, mun tampe siq dengah. Nggih. Siq beleq unin knalpot montor. Nggih. Mun terus napi unin bebalik. Nah, ndeq taon tan anak kadus seni unin. Ane siq jadek kan, baruq jari kadus amaq ente. Rasulullah. Nggih. Dan ndeq ne tebele siq dowe bande siq para sahabat. Nyawe siq ne tebele. Oh, ndene, ndeq. Ini urusan aku dait Ukasah. No, Bapak Ibu, apa ibrah pelajaran itu? Maraq saq baruq, dendeq demen wayah telilaq, wis kediq-kediq terus. Demen araq mut harepan, baruq jari DPR, semeton, weh. Maaf, dendeq tersinggung. Nggih, laguq lamun ie entam, silahkan tersinggung, ndak apa-apa. Niki. Yuk kita belajar dari apa yang dilakukan oleh Rasulullah. Lamun cinta Rasulullah. Laguq lamun ndeq cinta Rasulullah jam kembe turut ten. Tapi kita harus mengikuti karena tiang pelungguh orang-orang yang cinta kepada Rasulullah dan umatnya Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndeq naraq. Oh, ape ruan utang Ukasah? Oh, waktu seiring lalo perang sejulu, ya Rasulullah. Muq pelinggih taek eleq onte. Muq yam cebet onte. Muq tiang tumuri, ya Rasulullah. Muq tiang ye bakat. Ndeq bakat onte, ya Rasulullah. Muq ie makin paran jari utang pelungguh. Jari harus kebales, ya Rasulullah. Oh, lamun paran utang, ya Ukasah, bales, ek saur, ya Rasulullah. Oh, Bilal, lalo baitang ke pecut sapiran muk kawih lalo perang, tu muk jauq lalo perang, tu leq balen Fatimah baitang ke. Lalo Ukasah pelai bait pecut tu balen Fatimah. Jari apaq pecut paman? Oh, baitan Ukasah. Engkembe Ukasah? Iye sine empuk Rasulul. Fatimah nangis masih. Muq kemai angen saran Ukasah senu semele empuk Rasulullah. Muq aku be aneh nempuk saran langsung nasabnya Rasul itu jok aku. Aku saq putri, anak, bijen Rasulullah. Aku he nempuk si Ukasah. Tejauq pecut niki ojok Masjid Nabawi. Demen dateng Bilal, tebeng Ukasah tie. Nggih, tebeng Ukasah pecut. Ya Rasulullah, ape malik? Waktu saq empuk onte niki tiang leq bawaq taoq, ya Rasulullah. Muq mangkin pelinggih leq atas mimbar taoq, ya Rasulullah. Muq berembe kentan empuk? Muq adeq saq pade endah leq bawaq muq. Silaq adeq santun. Entun Rasulullah dari mimbarnya. Dia menah entun ya Rasulullah. Rapet Ukasah. Ya Rasulullah, ape malik? Waktu saq bakat julu ya Rasulullah, ndeq bekelambi tiang ya Rasulullah. Muq berembe take empuk kemangkin yaq bales? Yaq nyaur pelungguh, lamun meq kawih kuace, lamun meq kawih kelambi ya Rasulullah. Muq adin samarantan tiang laeq ya Rasulullah, adin saq bukaq kuace. Subhanallah, Bapak, mbe te medait pemimpin maraq Rasulullah. Maiq dia malik kena maaf sajari kadus. Kadus yen deme apik. Wah, idi. Ini lalu sendiq sumpah senaan dia. Ternyata Rasulullah mengikuti apa yang dimaui oleh Ukasah. Buka ke kelambi kuace si Rasulullah. Ndak pernah terlihat yang begitu indah searah jasad Rasulullah, Bapak Ibu. Yang pun leq riwayat, leq kisah. Nah, nggih. Tapi aran Nabawiyah niki ya, 100% kesolahan saq tepiaq siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, 90% itu ada pada baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih. Saq 10, siwaq bagi Nabi Yusuf. Sekeq ie bagi tiang pelungguh saraq leq bawon dunie niki, tiang sekeq persen. Dari kesolahan, dari kegagahan saq diciptakan oleh Allah, saq 100% kegagahan kesolahan senu, 90% ada pada diri baginda Rasul, saq 10% bagi due, 9% bagi Nabi Yusuf, 1% bagi tiang pelungguh saraq leq bawon dunie, termasuk tiang. Ie leq mauq saq 1%. Dakaq menu tiang masih kegagah. Alhamdulillah. Masih gagah, Ibu? Wah, nyalaan. Nyalaan saq lingsir-lingsir doang. Han. Begitu indahnya demen buka kuacen si Rasulullah. Sampai bengaq. Nggih, den bina. Andene cara anu tiang maraq ada napi. Cahaya. Cahaya laguq ndeq saq lalu tiang, tapi ada pada ragen Rasulullah. Bercahaya, saq berbau harum dan lain sebagainya. Yang indah kelihatannya. Para sahabat pun bengong saq ongoq seremin seriuq ruen jasad baginda Rasulullah. Saq menu kesolah, saq menu kebagus. Akhirne demen buka kuacen si Rasulullah, sire rapet Ukasah, demen rapet Rasulullah, langsung peluk Rasulullah. Nggih, dia, lamun care tiang pelungguh, siruq kemes tiang. Nggih, dia peluk baginda Rasulullah. Ya Rasulullah, ampure, ya Rasulullah. Muq semel seleq mbe narane lalu goret, ya Rasulullah. Laguq lamun ndeq ie yaq tadahke, lamun ndeq ie siasatke, ya Rasulullah, ndeq ndoane mauq bersentuhan kulit ke saq hine niki dait kulit pelungguh yang mulia, ya Rasulullah. Sulen saq pekok Rasulullah. Masya Allah. Muq napi base Rasul, "Eh, para sahabat, lamun mele ongoq penduduk surga, ongoq Ukasah ni." Subhanallah, Bapak Ibu. Langsung bersentuhan kulitnya dengan ragen Nabi Muhammad yang mulia. Muq tiang pelungguh ibu bapak, goyo kaling tuah bersentuh kulit teh. Dengah-dengah suare Rasulullah ndeq tuah. Laguq lemaq ie paling solah. Nggih, karena kenapa? Semeton ke, semeton ke. Base Rasulullah. Para sahabat, ndeq kaji-kaji niki jari semeton ya Rasulullah. Oh, side pade jaq sahabat ke. Laguq semeton ke syarat tu. Leq Tuan Guru Nizam seno basen. Yuk kembeq ne jari semeton, tiang pelungguh mesaq tetep iring dan ndeq sebut semeton ya Rasulullah. Mun pelinggih sami sahabat ke. Laguq jamaah syarat tu leq majelis talim satu leq Darun Najah. Ya kan nggih. Iya, aran semeton aku. Karena kembeq lamun pelinggih sami jaq bedait em, ngeraos em, ngiring, laguq lemaq jamaah syarat leq Darun Najah, saq ndin wah bedait dait aku, ndin wah ongoq ruan aku, ndin wah dengah uning kaku, laguq sadu, laguq beriman ojok aku. Itulah saudara-saudaraku, sabda Rasulullah. Masya Allah, Bapak Ibu, mu tiang pelungguh, mudah-mudahan hadis saq takuq bae isiq Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Demikianlah tadi pengajian, alhamdulillah, tebait kisah lengan sabaru niki luar biasa, inaq-inaq tiang, adeq bau sita turut leq dalam kehidupan sehari-hari. Untuk pengajian selanjutnya, tiang tunas dawakan kepada Abah Al-Mukarram.